atu foi i le tapuaiga a le atunuu i lenei vaega o le uli faafofoga mai ai tala mo lau tapuaiga tala tomua. Tutu faatasi Samoa i Niu Sila mo talo le gasegase a Malo ua ma'i ai le faigamalo o Samoa. Siliva le silia ma le 3,000 o fualaau mo le vailaau mo togafitiga mo le HIV Fiti. Taaloga le toe mananao le au soka Samoa e avea ma aulaititi a le Oceania. Faafofoga mai a le faalauteleina o nei tala fou. O le sauniga tatalo sa fai e Aukilani le faaiuga o le vaiaso sa aofia ai Ekalesia ma tapuaiga eseese mo se talosaga i le gasegase a Malo ua aafia ai le faigamalo i le atunuu. O lea gasegase a Malo sa amataina i ua alili mai ia moliaga faasaga sa faatoa ai faasaga i le Minisita talu ai nei o Faatoaga ma Faiga Faiva Laauli o le Malietoa le ua toa le ua tea Fosi Schmidt. Talu mai lea taimi, e toatolu e Minisita ua faamalolo e le Tamaitai Palemia Fiame Naomi Mataafa mai o latou tofiga. Lea sa ia tuuaia ai ia e foliga mai le leai o se faatuatuaga i lana taitaiga. Sosoo ane ai ma le 13 o Minisita Lagolago ua aveesea o latou tofiga, faatasi ai ma taavale a le Malo sa latou faaaogaina. O Fiame ma isi sui e toalima a le Patia le Faatuatua i le Atua Samoa ua tasi, ua ioe i ai sui e mafuli le Patia e aveesea ma le Pati. O sauniga mo le talosaga, sa faamaopoopoina le Komiti Soofaatasi a Ekalesia i Aukilani, le silia ma le 300 i latou sa auai i le Maota Samoa. I lea sauniga sa faatasi atu i ai ma le Konisula Aoao o Samoa, Afemata Palusalue Faapolemalu. Lea sa ia faaalia ai ia Grace Tinitali fia vaai o le Leitoa Niu Sila Pasefika. O tagata Samoa o le kelope e le mafai ona faagaloina lo latou atunuu. Sa ia faaalia ai ua masani ai faiga faapolokiki. Ae o le taimi nei, aua le toe popole i ai auā o lo o i ai le Tulafono ma faiga faafaavae o lo o i ai le Palemene i Samoa. Po o a lava ia feeseeseaiga, o le Tulafono lava o le a taitaia le faigamalo a le atunuu. Ae ui i lea, e tatau lava ona faaauau ona tatalo ma tapa se faamagaloga mai le Atua e pei ona faaalia ai e le Malo. I luga o auala fesootaiga lautele ua matua iloga ona auato solo ai tuuaiga ma tusitusiga le manuia ma le tau faaleaga i le va o sui o pati eseese. Fetusiaiga ma le tau faaleaga, sa tuusao i ai le lauga a le failauga, a le faisauniga, le faafeagaiga lea ia Reverend Filemoni Tuigamala, ma faaalia ai faaupuga le faaaloalo e felauaia i le va o le isi le isi ma lana fesili. Pe o i ai se fofo mo nei uma tulaga le manuia, ma ia toe tali lava i ai, ia tali lava i ai o ia e leai. Aua o nei uma manatu le lelei ma faaupuga ua atili faaopoopo ai le musaesae o le afi, ma ia faamanatu ai tagata e faavae i le Atua Samoa. O le siitaga faaletausaga o oloa e foliga mai ua faamaeaina le 2024 e tuulalata i le ausia o le taulaiga a le Faletupe o le Reserve Bank, a o faaauau ona tuumāmā mai le mamafa o le avega o le taugata o oloa faafaifale. Peitai, ua lapataia tagata tomai faapitoa i tamaoaiga e uiga i le tulaga le mautū o lumanai mai. O le maliega sa auau tasi, o le tau o oloa mo tagata faatau sa siitia i le tusa ma le 0.5% i le 3 masina e muta ia Tesema. I le faatulagana faaletausaga sa siitia i luga, peisi ane lea o le 2%. Faaalia tagata faapitoa i tamaoaiga o tupe faaalu moni faaletausaga i vaega e pei o tupe totogi o faigamalaga i vaalele ma faletalimalo e nonofo ai. E foliga mai o ki autū nei o le siitia o le tau o oloa i lea kuata, ae o le tau o meaai ma suauu sa palasi. Ae peitai, o le vaivai e i ai le tālā Niu Sila ma le maualuga o le tau o suauu e tumau e suia ai le siitaga o le tau o le soifuaga i le tausaga nei. O le faletupe pito tele i le atunuu o le ANZ, o latou faaalia, o le siitaga faaletausaga o le tau o oloa e foliga mai, o le a siitia i le 2.2%, e le o suia lea mai le kuata i luma atu. Ma ua fai ai lava sina maualuga atu nai lo le valoaga ma le faavasegana a le faletupe o le Reserve Bank, lea e 2.1%. E le i toe maua nisi o pepe faatamai fualaau aina suamalie po o le Oriental Fruit Fly, talu mai le pepe sa maua e Aukilani Saute i le amataga o lenei masina. O lea pepe o se faamatau tele lea e i ai faatoaga o laau aina suamalie i le atunuu i le afatu o lea pepe, e mafai ona aai i le silia ma le 300 o ituaiga o fualaau aina suamalie ma fualaau faitua eseese. Faaalia e le sui sooupu o le puipuiga o laau ma meaola i Niu Sila le Biosecurity New Zealand, o lo o faaauau lava ona siakia le aufaigaluega ia maunu o lo o tatao ma lapisi mai pusa lapisi i nofoaga o lo o faatutu ai le vaega o le atunuu mo le saogalemu ai ona faatama'iina. ma siakia fualaau i fale suesue e feaveai. O tinā maitaga i Wellington ua lapataia e uiga i ni faatalua o le a i ai nei falemai i le isi tausaga, a o faaauau galuega mo le suia o paipa ua leaga i le falemai. O le falemai i le laumua ua i ai le tausaga umi o polokalame mo galuega faaleleia, ina ua maua ia paipa kopa o le vaivela ma le vai malulu ua matuai aafia i ni pupū i le 2016. Sa auina atu e le falemai se tusi i tinā ua sauni e ola i o latou maitaga e lapataia ai se faatalua o le a i ai nei galuega i falemai o failele, a o suia ia paipa uma i faletaele ma sink. Ma taua ai o nisi o potu fananau o le a tapunia mo ni taimi. O lona uiga, o tinā e fuafua e faia taotoga mo latou maitaga po o caesarean, o le a taofia ma saunia mo taotoga i potu o failele. O tinā maitaga e taofia mo sauniuniga i vai e pā o latou maitaga, o le a amataina tapenapena i potu e faasoa ma isi tinā, seiloga ua pā vai o latou maitaga. Ma taitoalua paaga e po i latou e lagolagoina ma tinā maitaga e le mafai ona nonofo ai i le pō. Mai Enemy Kakul, o se alii sa saisaia ina ua faia lana faaiuga e gaoi ni tagata sesē. O se vaega o le au tietie Uila Vilivae Tuu. Faaalia e leoleo, o lea au tietie Uila Vilivae sa fiafia i le latou taumafataga ina ua maea le latou tuuga i le Aso Toonai. I le taimi sa gaoia ai e se alii, se tasi o Uila Vilivae malua i le atoa. O le toalua o le au tietie Uila Vilivae sa vave tatala a la uila sa alokaina ma tuliina loa le alii e pei ona faaalia ai e le alii leoleo Satini George Sutherland. Ma ia faaalia ai sa matua leai ma se avanoa e maua ai e le alii gaoi e sao ese ai. Lena o le tusa ma le nai tolu ni nai poloka le mamao sa alu ai ae siomia loa e le au tietie Uila Vilivae toalua. Faaalia e le alii Satini o le alii solitulafono ma sa matuai gagase i le sela. Ma sa isaia ai e aunoa ma se faatautee i sina minute mulimuli ane. O lea uila Vilivae e tutuu e tusa le tau ma le 15 tālā, sa toe faafoi i le onaina ma toe taliu ai tuuga i le aso e sosoo ai, ae o le alii gaoi o lo o tulai i le faamasinoga i le aso. Mai Isaraelu o le toatolu o tagata muamua sa ave faamalosia sa faasaolotoina mai Gaza, ua taunuu nei Isaraelu e pei ona folafola ai e Fita. I ni nai itulā o le maaleale o feagaiga o le taofia o fetauaiga i le va o Isaraelu ma le Fita faatupu faalavelave, le Hamas. O tinā o lea toatolu sa faatalia i latou i le taimi sa taunuu atu ai. I ata sa faasalalauina sa faailoa ai i tamaitai e toatolu o sa vavali le taavale a le koluse mumu i le taulaga o Gaza. O ia se taulaga o Gaza. E ui lea, a o siomia e le faitau afe ma afe o tagata. O nei taavale sa faafeauina e tagata faaaupegaina ma foliga e kava ma ulu e fusi i lanu mea mata a le Hamas, e pei ona taumafai e puipuia le tuulimatu o nei tamaitai. E le o toe i ai se isi vaaiga i ia tamaitai a o nanati atu i le falemai mo le fai ai o faavasegana o latou ola maloloina, e pei ona faaalia e le Peresetene o Amerika Joe Biden faapea e foliga mai o le tulaga lelei lava o lo latou ola maloloina. I Tel Aviv, e faitau afe ma afe tagata sa tauafia e matamata ai i lea talalelei i luga o ia tetele e pei ona sa faafua seia ona patupatia ma alalaga le fiafia. O le toatele faitau masina ma masina o tauaofia i le faatafafao o le taulaga ma tapaina se feagaiga o le taofia o fetauaiga. Ua kiliva atu nei e le Polokalame o Atinae o Malo Aufaatasi a le 3,000 o vailaau mo togafitiga o le anti-retroviral i Fiti e lagolago ai le talia atu e le togafitiga o le gasegase o le HIV. Faaalia e lea polokalame a Malo Aufaatasi ua oo Fiti i se atugaluga i le siitia o mataupu fou o tagata e aafia i le HIV. I le tausaga talu ai, sa faamaumauina ai e le Tautua a le Soifua Maloloina le 592 mataupu fou o tagata o aafia i le HIV mai ia Ianuari ia Iuni. E oo mai i le ogatotonu o Tesema, e 19 tamaiti i lalo o le 5 tausaga le matutua sa maua ua aafia i le HIV. Lipotia e le Vaega o Faasalalauga o le FBC, o le tamaitai fomai faapitoa mo tamaiti mo feutagaiga i le falemai a le Colonial War Memorial Hospital, Doctor Priya Kaur, sa i faaalia. O ia tamaiti sa aafia, e tauala atu i o latou tinā e aafia i le HIV. I taaloga e le o toe faamalieina Samoa i le avea pea lea ma se tasi o au soka laitiiti i le itulagi a le Oceania. Ma ua mananao ai e taaalo faatautavā maaumalolosi e fitu i le itulagi o au taitasi o le taamilosaga mo le ipu o le Oceania, ia po o faasologa o taamilosaga qualify mo le ipu o le lalolagi le FIFA, e tauivi ai Samoa ma aua Toga, le Atu Kuki ma Amerika Samoa mo se avanoa i le taamilosaga tele. Sa manuia le latou taumafaiga i nei taamilosaga e lua i le 2024. Ae sa iloa le tulaga maualalo o le latou taaalo ina ua taumafai e faatoilalo au e pei o Niu Sila ma Fiti. Ma faaalia ai e le faiaoga a Samoa, Jess Ibrom, ua latou iloa lelei le mea o i ai nei le latou au. Se au o tama taaalo talavou e faatoa faauuina mai i taaloga a tupulaga talavou, ia ma isi o lo o i ai pea. Ua na o Andrew Setefano e 37 tausaga le matua, lea ua umi se taimi o avea ma kapiteni, ae o le vaega tele o le au e i lalo ane ma le 23 tausaga. Ma ua manao ai Ibrom iā Samoa e ae i luga i le apefa'i o le faatulagaga o au, ma se vaega o le latou faanaunauga, o le i ai lea o aiaiga faatino e sailia ma filifilia ai mai ia tama i taaalo i atunuu i fafo pei o Argentina ma Siamani. O se fuafuaga mo se vaitaimi umi ma le taamilosaga qualify tonu ai nei mo le ipu o le lalolagi ua faailoa ai le tele o lea manaoga e i ai. O le au talavou sa safa i le faiaina faaauau i taaloga ma Vanuatu, Tahiti ma Niu Sila, ni iuga sa i ai lava le manatu. Ma ua mafua ai ona tilotilo i ni taumafaiga e faatosina atu nisi o alo o Samoa taaalo i atunuu i fafo. O le misiona, o le autiloina lea o tama i atunuu i fafo sa iloa ai ni tupula o taaalo i konitineta eseese, e aofia ai Alex Malauulu, o lo o taalo mo Argentina mo au soka o taamilosaga faatulagaina fa, faapea ma Farrell Trainer, o lo o taalo mo le au faaitumalo a le TSV Schott Mainz i Siamani. O le atalii o le tama logologoa a Samoa i le au soka a le Socceroos a Ausetalia Tim Cahill, ia Kaias Cahill, sa fanau i Engelani a o taalo ai lona tamā, peitai, sa ia aoaoina le soka i le taalo ai i Amerika, lea sa ia tautino ai lona fia taalo mo Samoa i le 2002. Ia ma le tatou tala laka mulimuli o au lakapi a Fiti sa ma taufai manumalo uma i le taamilosaga o le lakapi taitoafitu o le Coral Coast Sevens, le faaiuga o le vaiaso i Siga Toka i Fiti. O le faiaoga lau lakapi taitoafitu a Niu Sila, Tomasi Tama, sa ia faaalia o Fiti e se nofoaga lelei e aoaoina ai le taaloga o le lakapi fitu, ina ua maea ona faaiina lana au sa auai atu i le quarter final. Ae o le tamaitai talavou Samoa Kiwi o le au lakapi a Niu Sila ia Li'oxian Maiu'u, sa faaigoaina o le teine taalo silia i le taamilosaga, po o le sikoa silia lea i le taamilosaga tamaitai i le fitu, o ana sikoa sa maua. Sa ua alofa ai e mau'u lea taui mo lona aiga e pei ona fesoasoani e faatulaga lona tolaga ua i ai nei. O lona uiga, o lona aiga e mai Faleafā, Falefa, Nofoalii ma Vaigaga. O lea tamaitai talavou e ola ani le aiga e mauaa ai taaloga e pei ona i ai lona tuagana Ziona Zion Maiu'u, se tasi o tama iloga i le aulakapiliki a le Warriors. E ui lava o lo o fai ma sui o Niu Sila, sa ola ane ai, ae o gatonu ia te ia lona tufuaga Samoa, ma e na te tauavea po o fea lava e alu i ai. Ma ua ia talosia ai e toatele atu tamaitai Pasefika e taaalo i le lakapi, e pei ona toatele o lo o i ai i le taimi nei. Tilotilo le lumanai ua faaalia mai uu, o lona sini autū o le manumalo le pine auro Olimpeka, e a taalo i le au o le Black Ferns Sevens a Niu Sila. Tala na o lenei aso, i ai pea le toafia malie ma le filemu i le atunuu. Soifua ia.